Ope! Our beautiful dancer from the island of Araura Inua, Daniel Purua. I muake ka patia iau tō tātou tamai te ura openga i te pō. E reo aka maarara o te tātou te kai te kuki airani Māori. Aura ka tātou e nenei i te ia pō. E ture tea nā te tauranga wānanga me mua tangana mai. Kāre rai tātou e akarongo. Una ia ta au nenei ki te ta au bag, me ta era security, ka rawe ia. Aka koromaki, me taki maata tangi ke no te akarongo mai. Ladies and gentlemen, our next contestant, proud to represent Mauke Inua, Tamai Bariki, Mateariki. Kia ora ana tātou katoa toa. Kua tango ia te pee a Tamai wa Mateariki ki runga i te tau o te arapo. E a te tau o te arapo. E ka kimi au ki ea. Awai ki te varianga o te enua, to o ia tauranga mō. Kua opu te maana ana vero rā. E pō ina pōtea te tūrama i te pōiri tangotango o te enua. Kua tae ki te pō nui e marangi. Te manotini anga o te au meka. Ka tanu i te au kai ua rākau e te au kai kiko. Kia paia to o pito manawa. Metaki maata. Kia ora ana. Tamaiwa Mateariki has based his chant on an era within the moon phase. What is the stage of Arapo and where shall I find it? It is in the land of Waweki Te Warianga, creation, where your abode is situated, where the warmth of rays have rested. The white light of the night is to lighten the darkness of the land. It has arrived at the night of Marangi, to the gathering of all things magnificent, for the time to plant all fruit trees and crops to satisfy your being. Kia ora ana, e ke manuia. Po Mauke Inua, katapaka manawa. Ladies and gentlemen, kia ora ana, Tamai Bariki, Mateariki. Kia ora ana, Daniel Purua. Daniel Tamahine Kuahau Terabe. Tinito, matamata tinito. Waini arauna nabe de hope. Tabure, hekure burera. Habi tiviti dwerwe, papadat vodka. Tikito. Habate, kaura. Waini arauna kuahau terabe.